Wana salamu djihani. Hama kawaida tsimwambiani ukaya haina wakati ngaridjo rongoze madhwamana wa siasa walo kinyume nezi leo, haswa ndo wadja wakantsi Ulaya, ndo wesheleza mbapvi na wabua mapve matso, na ufanya taratibu hata Wakomoro waelewe. Na ngarishukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Wendji Wakomori wasa ngwawaelewao, wawarambua, ngwawadjuwao. Apvasa inu ngwadjendao kwatsina mndru wadungo. Ba iza wandru zabaki harimwa ye marengo ya pvasa unu Ulaya, wandru wakotsubutu watsengeleya. Izo zontsi pia yapvo rifanye taratibu hata releze. Mwenyezi Mungu djaaliya wandru wake ngwarelewao ndro. Handani, tsikana neshelezize Wakomori, uka ye sharia sha Komori ngisho na article mahsusu sha haina mndru ikao ngudjo habili ukutuzi harumwa entsi yahatru. Sheleye maudu, kamwishiya ngapvo wandru warengwa hukumulwao hasabu makalima djayao, ntsodja amba kazo kamdjazidjuwa, na mdotsa harangwa pvasa inu bo Shamsudini Mafu, eka yotsoke sharia kutsushidjuwa, na pvo ritsambe sha 2001, na ritsambe sha 2009, sambi ya shibadili. Rangu yapvo hata leo, ngapvo article mahsusu ya uhukumu ha udziro haina Mkomori udjo habili ukutuzi harumwa entsi yahatru. Yapvo, bo Shamsudini Mafu, eka kudja kaudjuwa ngamhambiyo, utsahe sharia sha Komori, ushisome. Utsitsahe shinu uharayao, tsotsahe sha 2009 ushikubaliwo. Nge nuhambiye bo Shamsudini Mafu, amwesheleze ndro, welewe. Tsaho wandru wa sharia, wangaliye sharia sha 2009 wamba ngoshikubali, rantsi sha 2018, utso ushandza. Ngodjo parisa article yapvo, yonesao ye hukuma ya mndru udjo habili, hau udjo lauza, uta ukutuzi harumwa entsi yahatru. Yapvo nge, ngamhulaho, ukaya usangawe, ye mahakama Komori, nge lazimu ya hutsahe, haukaya, yo nde appel yaho haina wakati, ngotsoandza uredjeze ukutuzi harumwa entsi yahatru. Sheleka itsoka maudu, ye mahakama ya huzingara, wadongo hamba ze bwabwabwa pvatsina mishindzi, wadongo udja wanu warongoa pvatsina mishindzi, wadje waelewe ndro, waelewe ndro, ukaya ye sharia sha Komori shitahadharisha uhabili ukutuzi na hukuma nkali yahantsiziwa ye mndru udjo zifanya. Apvo nge ndo wesheleze ye mahakama Komori. Uka pvanu ye rôle, tsi ndo ka mndru yadja shitaki basi. Sha nganya ye wajibu ya uvirilia mwanama Nadhwamu Muhoma. Tsosa zaho kwezi. Mwanama Bolero Hamidu. Tsosa zahanyu. Nganyina ye ruhusa ya uvirilia. Apvo nge ye mwananyasi Shamsudini Mafu, hatandiya ye sharia, ngutandiyo ye sharia, yapvo nge lazimu ye mahakama Komori yamtsahe, ha udunga ye sharia mshindzi sha entsi yahatru. Wondja kandza nike mle. Yapvo katsamba Shamsudini Mafu, yapvo hata nano wandru wamdunga. Hata wandru wamdunga. Hakaya ngapvo wandru maopoza, wahabili umsadjadja. Wapara inu ambao trouble à l'ordre public. Yo ngiyo na hukuma hayo pvayo. Yapvo nge ye mahakama, nge lazimu mwelewe ukaya, yo wajibu mvirilie. Mvirilie wandru wandzo wamenye ye mipaka ye ntsi yahatru, wandru wao wagamantiwa ne mahakama Komori. Tsidja pvanu leo nimwelezeni, za habari hindrini, nusu ya madhwamana wa siasa, watrawa walo hunu Ulaya, Ntrongo wauzisa. Pvanu sha mhatsi niho hindri. Za bari hindri mlo iho. Amwambo ntsudjuwa zadjiri. Sha djana yesheleze kaya kwani ye mahakama Komori kwadjadiwaza. Walo wa Komori ngwadjuwao, esha tsonga tosha. Na Hassan Hamadi, na Ridja, watrawa, wadja wakantsi Farantsa. Wahadaya ukari ngo ma exilés. Ngamlase défi. Esa Ridja, hau Hassan Hamadi, hau Tosha wa Djohari. Wadjoka mdzima waronise, uka hakubaliwa kange Farantsa, anta, kange nge réfugié. Hau exilé. Wadjuwa izo watsimba. Ngaresheleyao bo Tosha, bo Hassan Hamadi, bo Ridja, emipango mwafanya. Mwaunguwa ye jeshi o mhono, harumwa ze voti. Ngarizidjuwao. Ngarizidjuwao. Kwezi. Ngarizidjuwao. Ngamdjuwao kaya. Yarimwe kom ani ye kudeta ro haifanyihe yakapangwa. Nini yakauhukumu Djanfari. Ne ekipu yahe, nganyi pvo hari. Hassan Hamadi ngodjuwo, kangawe pvo hari. Pvanu sufanya hama karitsudjuwa. Sha ngaridjuwo sha Mtazani. Ngaridjuwo mana mlo hara uredjei Moroni. Ngaridjuwo mana hata pvasa inu, mwambo ka ngaridjo hudja, sha mpaka président Azali, hakubali karende. Almuradi, kadjamba mrohe. Apvo nge wa Komori, no wadjuwe ze kweli. Haka mdja mkantsi Ulaya, mwamba hari mdungwa, pvanu ngarina ndzori ulawa, pvanu djau hamnyanya, ngamdjuwao izo mwafanya, keri mwambiwa Komori zadjiri. Haka ngamredjei nimwambiyeni, kamdjadungwa ne daula Komori. Kapvatsi kartasi hama nge mtsaoni raha, publiquement yaoni hani mndru. Sha ngamdjuwao izo mwatsimba, pvanu ngampaka Azali hamba ridje. Paka rinike garanti kana urifunga, ngamuzisoni. Za bari hindri mwandzao munkwa garanti, kamna ufungwa. Eza djiri ndri. Apvo wa Komori, lazima wadjuwe kanya mwarenda. Nde mana mwarambiwa hata makaudunga madjapva wa mtrawe. Kwezi. Kwezi. Apvo nge mimi, Hamara Hassan. Pvanu wa Komori wamrabuwani, wamrabihani. Mdja mkantsi Ulaya mwandza mdjuse nkodo hata ketsukiri. Kena ukiri kamwapvendze. Apvasa inu ngamwandzo mbiyo mredjei masiwani, na mtsotsindza ze billet, bakuya mdungani, mwende. Na mtsotsindza ze billet mwende. Kwezi. Hauka tsi redjei, ya mredjei Amerika ye siasa, ketsi Paris, ketsi Marseille, ngiyo Moroni, bo Tosha. Ngiyo Moroni, bo Hassan Hamadi, bo Ridja, bo Zile, bo Ali Mhadji. Ntsudjuwa le ngudo la hindri, ntsudjuwa e madja ya Ali Mhadji yalawa hata, ha? Ntsudjuwa le ngudo la madja nda hupvi, ntsudjuwa, hamkuna mtrume na ritari ntsudjuwa. Elewa? E siasa yo Komori. Wanu wadja wakantsi Ulaya, e maesha hao yalo Ulaya, wanu wadja watsahe maesha. Haina yasayelewa ukaya, hasa tosheha, ngana lazimu yaredjei Komori, harumwa e siasa, nafunge le pake, rese zatru. Rafanye siasa iho. Sha mtsike hunu mlo twa minyanya, na bahari pvanu ngamfanyo siasa Komori. Izo mi ndjo mwambiyani. Na izo, tsena na mpesoni hanyu. Haina sa mdjo usa Komori. Eka msihi Komori, mlauza. Mlauza namna utamsadja dja harumwa entsi, e mahakama ngayidjo mzingarani. Yo kapvatsi mndru adjo kana ntsi, ya hibuliye itwa msadjadja. Hauka iyo nde rôle yahe daula, ndo uhifadhwi watsike msadjadja. Apvo ngamdjuwa amba hata shahini za ufanya, he amani ikaye. Iyo nde rôle ne jukumu yahe mhuu wahe daula no wamzingiza. Ndo uhifadhwi watsike msadjadja. Ano bali hanyu wa siasa, mlona maha mengo mingapvi harumwa siasa, rangu ndo usiku mwandjia hata leo, mtsona hata proposition ya upangiwa Komori. Ze tabu zarema ulemengu pia, watso hata janibu ya siasa ndzima apvo. Ilo kinyume nezi leo, ishinda wamba kashe, pvanu ye daula, ze daula pia nguzo harumwa tabu. Apvo nge harumwa sujet fulani. Ulawana no msomo, idjo kandje mange wandru wapvili namna fulani. Hulawana ne tabu ya shahula shinu, kairibwa sirikali. Wandru wapvire ndzia fulani. Sha namrohe rindjiye, yo tsi ndo Wakomori waliyo apvasa inu. Komori kwasa harumwa roha rindjiye. Hauka pvanu mkaya, mroha, mshindwa ni mbihiro. Welo. Pvanu mshindwa ni mbihiro. Hauka mbihiro twantsi mbaure. Heni mahala apvira. Nyinyi mkapvala, kamtsina hata mbala na mwahantsi. Ngarimwambiyaoni hadjiku. Hadjiku. Mrotswe ntsi yahatru. Leo ngambo hari, ikaredjei maudu. Daila, ha? Yambi, angwari no Qur'an. Daila Firauna yamba. Yo ndiye ma ukweza amba oleo. Hana mriredjeze, bardo fanyando. Hana mriredjeze. Mwenyezi Mungu hawadjibu, al-ana, enda apvasa, bende hele maopoza, wandru wakana ezi pvanu juzi wa Iransi, juzi juzi waliyo. Apvo, ani, nyulo ona tsena, ema sporteur. Ni mndru ulo pvo dju uono o mpira, ye urando, rahana ulo terrain, ye ulo accuse wandru. Pvala te joueur yakahula ranayi, yaheze wabadiliwa, eka he yapvo dju ngwangaliye match, ye tonsola mu wandru. Be yo nde helo wananyasi waliyo. Malgré tout, Wakomori ngwamuzisao ni kanda apvasa. Nanyi mka pvanu mridhulumu. Mrapva ze mali zahatru, mfukarisha yentsi, rika uduni, kawatsi emaesha yasongeha, ze tabu pia zikaya. Al-ana, enda apvaha. Bo Mamadu, ndo wandzo ambe kaya ngo hudjuka ufanya. Yenda apvaha, bo Hassan Hamadi, yenda apvaha. Bo Mwinyi Baraka, iyo, Wakomori wotsi wadjinga. Enda apvaha bo Barwani. Oro wotso, yo lembele ya mwisoni. Ya. Ambassadeur onele djuwa endao, na sar djuwao, kahafungwa randzi ne sirikali ya Sambi. Ndarambelwa ndrongo hamba, tami mahakama. Ba uko akirika mahakama, ne sirikali ya Sambi. Imfungua hata imfungua. Imkaza binduki ngodjo rangare kutsudja. Hanga mdjo hende. Hende. Leo hadiwaza, Barwani hadiwaza. Ukaye harenge hatua, pvatsike mndru udjo disa. E arrêté yo isuvela ndro. Haritria budu Moroni ndro. Harumwa ze loteli za Moroni. Haina mahala rakana ronane, Barwani utsopvwa jeshi. Na mwazi, baka, na mwazi, na mwazi, na mwazi. Izo pia hadiwaza. Halafu leo ngadja, ngandzo ambe kari ngwazilwao, ngwazilwao, ngwazilwao. Na apvo izo ndrabo, ngwauya hena usiku, ngwatsonga mbe minyanya hao. Kwezi watukufu. Nimwambieni, niwamba siasa. Kapvasa inu Komori, ketsi ya mnyanya, ngandzao zitrendwa za wafai. Ye dunia kamili, isongeha. Ye dunia kamili isongeha. Haina wandru ngwaendao mbio, waoneza ufanya hata wadjuse ze ntsi zahao. Wanyu nyinyi, mhumwa hanyu, watrihe damu, wafanye guerre civile, hena wakati mlongo wao, kapvatsi mndru wono dhwamana urongowo, sha mtsona, wani wadjufumu warongowa. Wandru ko wahitsa toma. Wandru ko wasa waelewa kaya ye dunia ya siasa iwalatsa. Sha tsi ndo Wakomori walio kwezi. Wakomori ngwandzao wauniswa ze ndzia. Kwezi. Kuna udjua mi ngwandzo ufanye siasa. Ngawe nambiswa uka raisi wa daula, sha kutsuandza ntsi ikaye. Halafu wewe, ha? Mdjitini rohoni hanyu kwezi. Ngono? Mdjitini ho rohoni hanyu, ukaya, eka mtramsa yadja pvasa inu, yapvo wadjo ukaya kona utramsa yadja kawa, eka mdja. Hau ka mtramsa yadja pvasa inu, yapvo kweli yapvo, nyinyi, ye mahero, Komori yadjo ka tranquille ba, mdja, au? Sha ngamdjini ka ukaya, nyinyi ndo nyi msadja dja hanyi she. Donc yapvo, ye akili, ne hikima ya udhwamana kamtsiniyo, namredjeyi, ni mwakana ezi juzi, mwelewe ka zila juzi ni mwarantsi ezi, namstahamili, bo Madali, namstahamili. Ba pvanu mfanya eleso, ani, mfanya e devoir ya hanyu, msamweshuwe mbowa zéro, Wakomori wasa wa mbitsini, harumwa examen, wambani zéro. Namkentsi mndru ni mwanisi a zéro, mdjipange na mmendwa djina. Kwezi, mrentse minyanya. Rangu 2016 hata leo, kapvatsi mafikira ndzima, ndjema, mwaipanga uhusu omwendo ndro wahe ntsi yahatru. Kapvatsi. Azali na rohe ba ridjo fanya ndro. Azali na rohe rindjiye, mwaka mfanya. Ngapvo mwananyasi haka urongoa djana. Ulawana na intervention hangu ya uhusu Mshangama. Ngwamba rika ritsundua. Mimi ngwamba bese yeye nde utsundua. Bese yeye nde utsundua. Kwezi. Kwezi. Bese yeye nde utsundua. 95. Yapvo yelezi ya Djauhari. Mshangama nge président de l'Assemblée, yambe hande ezi ya Djauhari. Bahi bala haka u complet bavuni. Ndene ma opposant Djauhari mwambioni. Hakana mwatsahe video mwishiye. Wakati Said Hassani wa Said Hashim. Yangu ha Ulaya dja pvanu. Yakawonisa wandru wa unana Ulaya. Wakubali uredjeyi hunu masiwani, wadjenda na mweze voti. Pvanu tsizamba pvanu kako mdru djo ni hadaya, rangu Djauhari udja hunu. Kwezi. Apvo nge mtrongo shaona wa, wadja makaya, ola fundi, mtsimlapvize, ola djau, oi. Azali ola fundi. Hasomisa. Azali, ola mbaba wana. Sheihani, de même, wala madhwamana. Sababu ni udjebeli wa hanyu. Mwatsiparo heya mwambia, wandru warilapviza ukaya, yo tsi haki. Sha pvo ngamlinda uridjibu, mwambia, "Ah, pvanu ngamfanyo nayi." Namrentse wo upvwedze. Ngamrongozoni, zo kweli mazuki wangu. Sha, kanu wahukumu, wanu hukumu ha ukweli, mtsamehe Idris wamba nayi basi. Namwambe wanu pia ngoze nanyi. Mwambe ze kweli mrentse mtsana dakar, Idris wamba Mshangama ufanya, yapvo tsi mndeya. Narambiya hafanya, nungu yo nyangu. Mtsadeya Mshangama. Hau mnambe ka, Idris wamba ndrabo. Uka, harimwa Komori kamili, haina mna imwana ulo leo. Yo namna inyama tsuo, itsamba bo ma Mshangama, bo pa Mshangama. Yapvo ndjema ndrabo, hauka pvanu ngarishindana nao, mimi tsifikiri. Tsifikiri ngarishindana nao siasa. Ika ntsi Mshangama ngamkaya, ngena corruption, badi yo ikaya wakati yakaya. Nge lazimu iziye, oui. Sha mdru dja na solution, nge lazimu rifanye. Sha tsi djire ntsi hama pvala harahara. Hama pvala hanyongoha. Halafu nguri niko leso. Ngaridjo ishiye leso. Sha narambiye tsena, ihende sadje. Yeni zo mama ngamwandzao, daula haki. Na uzisiwa, haende sadje. Sha pvo ngapvo wandru wahantsi ukaya, e madhwamana wa siasa, wo muhawo, wo ma intouchables. Hayi, mwambiye waretse siasa. Na mwambiye waretse siasa. Na mwambiye warifanye ze bilan zahao. Djapvo mwambiye wo wahatru wafanye ze bilan. Sha izo ndrabo, wandru wa siasa wanu ngwarambwao, ka Azali hawatimizi, hosoni mwe maraya ya Komori, Wakomori warambuwa ka wandru wala wadhulumifu, wandru wala wapeu, warotse ntsi yahatru, warambuwa katsina nafasi ya uredjei tsena, yo nde mana ko kwatsina ndrongoo mbili ndraru, roha rindjiye. Roha rindjiye. Wamecheka zamba, mna mrehemu. Hama kudja paro na mndru wa siasa. Walo kinyume ne ezi, warenga mikiro, wambiye mashababi kana mdje mfanye hazi. Na msome. Etso amba na msome pvareni mbaye ze ndziya. Na muse miri, na mfanye djau. Yo tsi malezi. Halafu, sirikali yendo nayi, we uzisiwa. Eshe ndao nayi hindri. Yezo ridjo ufanya ribadili, eshe ndao nayi hindri. Kwatsina djawabu, sho muhimu hao ngwandzo, roha rindjiye. Ya utsi malezi. Utsi mwendo wa kisiasa. Wamba uzulufu wa siasa. Kwezi, watukufu wa Komori, mashababi. Haswa mwenshi hunu pvondze, mwishiyao hari na hari na hari. Na mtsahe mdjuwe tarehi ya ntsi yahatru. Na mtsahe mdjuwe rilanda ngasi nda. Yo ndo muhimu kwezi watukufu. Mtsikubali mhadalwa ni mavwayi. Wadjuwa uka ngwambwao ndrabo. Wadjuwa uka mhadayaoni. Wadjuwa uka ngwandzo watante wa mhadayeni. Sha alhamdulillah ngashukuriyao. Ba wendji mlo masiwani, mredjei mtawa ele botsi lahe mafitsa maandamano yafanywa ula pvanu. Kwezi watukufu wananyasi wa Komori. Mlo pvanu pvondze. Entsi ya Komori kayina hundrwa ni sera. Ngilazimu ritsanganyihe riyihundre. Lazima si wanadamu. Walio warumao leo wanadamu. Ngwadjo kana na makosa. Wandru wamla kati djau. Yo haki hayina Mkomori, yambe ndrongoo fulani tsi haki. Yo haki, wallah alazim. Sha, naruzise, e wanu waremao leo, ye djana wafanya wakane dhwamana. Kwezi. Hauka ngamwono wandru, waka mawaziri juzi na djana, wandru wao leo, ngwandzo wambe Komori ngapvo hidza. No? Komori hoko tsi mwenje, hoko tsi pare, hoko tsi madji. Wadiwaza ukaya waka mawaziri, waho mwenje ne madji, waka mawaziri, wahe mali, waka maraisi, waka madirecteurs généraux, juzi na djana. Warantsi yentsi, harumwa ze tabu izo, wadja ngwadiwazao uka wakana dhwamana, ngwaulaumu wanu walio leo. Ndjamba zitsambwa no Wakomori. Sha wawo, karina uwapva nafasi, warihadaye. Mwanama Isa négociateur tusa zaho kwezi. Karina ukubali rihadalwa. Kwezi. Kale uhadji Mbaye Swalihi. No wananyaho. Ngamwambo mahala kotsi pare. Na pvo ngodjuo ndro. Ukaya pvatolwa 2 milliards 500. Ye pare ya Mahame. Rangu Bahani hata Mbeni itilwa. Arobe. Zilengwa ziliwa. Sha kutsu tayari wambiye. Ye mndru mdjuwao. Ukaya bo mze wala urende naye. Hudhulumu ye bavu yahatru. Sha ngudjo wambiya Azali ka, Azali kadja pare ya Mbeni, na pvo ngodjo kaka pvo mali zatolwa, ye pare ile itilwa ndrobe, wandru warenge wazanyisa wali. Yapvo, kutsuandza daula haki, ngwandzo faida nafsi ya zahaho. Ndeze bahasha ya dohereya, hauntsu zanu ngo hindrini, hapvo nge leo ngodjo ka pvo ndo tema, e minyanya. Kwezi. Eka leo, ngwesho maopoza, madhwamana ya siasa, wahe bavu ya Mitsamihuli mfano. Mfano, yo mifano. Ngwambo kapvatsi ndziya, kapvatsi ndziya, kapvatsi mwenje. Na pvo wakapvo kwatsina ufanya. Yo mifano ntowao. Halafu leo ngwalaumu wanu. Wo uro uwo, Wowo wakana ze mali. Hata warambia kazidja. Wamba ngasina haki, ristambihe mwenje, ristambihe madji, ristambihe haina ndrongo, ze poro, za aéroport, haka ze mpesa za pvapvo. Karidja yaona. Wana wa Komori mwesho pvondze. Entsi ila yahatru sontsi pia. Ngilazimu riandze, riumbise ze fikira. Rambe zitsohenda yo haki. Yo haki. Sha wandru zamba na uproposer. Wandru zamba na uproposer. Sha ndo tsika wandru wambe, halafu na mwane, na mtsenkodo, garde civile, ayenye. Ye Mkomori mdjana, wotsile mleo. E mdru ali bo mhanda dju ya Mtsudje yakantsi apvasa inu, wasa nguone dunia heli yendao. E mdru ulo Fumbuni yakantsi apvasa inu, nguono e dunia heli yendao. Haina mahala pvalo Mkomori apvasa Komori, hasa ngusuive dunia heli yendao. Untsu wakati wa uhadazi na uhadalwa. Kwezi, apvo nge kwezi watukufu. Wananyasi, Wakomori, mlo pvondze pvanu, mwelewao, mlo na hamu ne ntsi yahatru. Ndo wakati wa utsanganyiha. Ndo wakati wa utsanganyiha. Wandru wadjuse ntsi. Ngweshe wanu wambo, Azali, Azali. Izo kweli. Ya Azali, hafanya. Ngamdjuwao ze tabu za harumwa entsi yahatru. O umani wa harumwa entsi yahatru. E dunia watsaha tatu koshinda wadjana amani harumwa entsi yahatru. Kwezi watukufu. Kwezi. Azali hafanya kudeta, mambo kudeta mdjibiwe. Haifanya. Haredjeze amani. Rafanya ha voti. Yo nde miswa ya handani yakana Azali. Ndo udjana amani. Yahe ntsi. Sha izo ndrabo. Pvafanya hazi zindji, zilo besheleya, zilo twama, sori mwa Komori hata leo. Yo twandza zidjuwe, kana udjuwa. Uwo kana ushinda lamulwa kapvo, nge hashiri no katwandza ileo. Azali harantsi ezi hendzahe, 2006. Bahi nyi wandru wa siasa, hawo wandru wa siasa wa Komori mlo pvondze wa mhada yaoni, uka Azali hatowe tournante, Azali hatowe autonomie des îles, Azali hafundjao, harwari accord de Fomboni, ngamdjo redjeza hata ngamdjo helewa, wa wandru wa mhada yaoni, haka waelewa kamsoma siwani, ngwadjo mwambeni ndrabo wa mhada yeni, na mbwe mashisho mwishiye, mwelewe. E sharia sha 2001, shambe mandat 4 ans. 4 ans. Kwezi, maha mine. Shibadiliwa 2009. Yapvo e sharia sha 2001, kashitsi. Amrinde djeze, ba ngapvo, wado ngoni barabara rele zendo, amwelezoni ndo. Eka ngapvo watso udjuwe tarehi, tsi nde kinami. Saba kadja uhari udja pvanu kodjo niweza. Bahi bo wa Komori mabani hangu, mweshi upvondze, mlo na hamu ne ntsi yahanyu. Ye mandat irende ha 5 ans, hapvo e sharia shabadiliwa ni Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Azali, wakati wa Azali pvwaka sharia shazisiwa. Pvwaka marais wazisiwa. Pvwaka mapolisi wazisiwa. Pvwaka direction zazisiwa. Eze ndrongoo izo pia yazitowa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yazipveha harumwa ye Union, yapvo autonomie yahe zisiwa, yatowa tsi Azali. E mndru udjo amba Azali, izo ndrabo, wo tsi mndru wa siasa, wo tsi mndru wa komasiwani, wo tsi mndru udjuwe ntsi ngendao dje. Kwezi mabani hangu watukufu. Mweshi upvondze, mwishawe minyanya. Ngamdjo ishiya tsena. Harumwa ze conférence zahao. Wafikiri ukaya kamtsuelewa ndrongoo. Wanu hata ngapvo walo Moroni, wadiwaza kabla wa sirilo masiwani, eka wandru wala ngwarirongozao, sona kabla ngwarideyao. Eka wadja mahakamani ya Accord de Fomboni, irarilwa. Sitsoona malaba. Mimi, haina mndru wa siasa, ukosi utsamba kaya, naredjei Accord de Fomboni, mi tsomwona daba msiru. Hauka hindri, tsimwambiyani namredjei pvanu staarabu. Ngamdjo hiparisa harumwa internet. Ye Accord de Fomboni, namrende mwitsahe, mwangaliye. Ye Accord de Fomboni, kayidjavumbua tournante, kayidjavumbua autonomie des îles, kayidjavumbua hata ndrongoo kwezi. Izo zikao za hwendesa voti, izo zikao za upanga sharia, izo zikao, izo ndrongoo, ye windji wahayo, yaani, izo commission. Sha yaka muhimu, bwana wastaarabu, mlo pvondze pvanu. Raha mwatunde bahati mwaparisa ye Accord de Fomboni. Baanda Wakomori wakaushindana, wavurana, wamana, wakubaliana ukaya, ngarakentsi, ripange mshindzi wa nyumeni, Wakomori ya nyumeni, na mwendo wa nyumeni. Yo nde phrase yaka muhimu yapvo. Eza dunga apvo, izo commission tripartite, commission djindrini za utowa voti, djindrini CENI, yaani zikao hata ye mishindzi kentsi. Rangu ye saa 5 ndo waswili, ye madéputé wavotewa, yapvo Accord de Fomboni, isa ipérimé. Izo ngamdjo djo utsaha mwisome, ba nyi wastaarabu, mtsikubali mhadalwa ni wandru warate harimwa siasa, hata watsoudjua ye tarehi ya ntsi yahawo, sha soma ye Accord de Fomboni, Accord de Fomboni, amo mlapviyoni, Accord de Fomboni, kayidjavumbua tournante. Izo zika hambwa harimwa ye sharia. Enge Accord de Fomboni, yambe sharia djuko shifanya pvanu, kesi lazimu shibadiliwa, Sambi kayadjo badili, Ikililu kayadjo badili. Yapvo mtsikubali mhadalwa. Kwezi. Mtsikubali mhadalwa. Kwezi. Ngapvo mndru anesheleza pvanu. Pvale 4 ans ika renouvelable. No Azali kadja renouvelé. Kwezi. Yapvo, tsidje pvanu mndru dje muhadalwa, ni wandru pvokoze mbio zahawo tsi faida ya ntsi, ngamumlapviyoni pvanu. Tsi faida ya ntsi. Wandru leo wadja muhadayoni pvanu, bahari wadja ngwao Ulaya. Ha, Komori kotsi mwenje, kotsi ndziya, kotsi lapitali. Wao waka madhwamana. Wao waka madhwamana, na mwauzise, omwenje wautriya Azali ya umenya ndau. Ye pare watriya Azali ya imenya ndayi. Kwezi. Ndayi na mwauzise. Na mwauzise. Na mwende mwauzise. Ngapvo ndrongoo ndjo zamba pvanu. Wazamba wo ngwaona haki. Kawazamba. Sha si pvatsu rizeleza wo ngasina haki. Karizeleza. Ndeze habari zahusu ye société yahe pêche. Wakomori. Ngasina mali zahatru pvala. Ngasina bahari yahatru. Bahi ye Komori, rangu hari ndo hundra, tsidje pvala 2,5%. E faida yabaki, wananyasi wandru wadjina wala werenga. E daula Komori, yamba tsi djau. Yamba tsi djau. Yende mashtaka, hata wahundru, le daho piya ngulo lahawa pvasa inu. Ibakisha ndo uhundra wandru wa kweli, mapartenaire wa kweli, wadje waumbise. Sha ka, si pvanu ha Komori, ngaritowa mali zahatru, na ardhu yahatru. Samba pvaka fedha hatru pvala na maferila, yako waheza ni mazila. Ngani ardhu, ne bahari yahatru, ripve wandru watajirihe, ndo hundra ze 2,5%. Yo sawa bo Wakomori, ne hadisi ya Telma, watowe 7 milliards, Mamadou no wandru wahe wairenga, wapva Telma ye Komori. E sirikali yadja amba ka jamais. Mnambariki, mnambariki. Ila rusi Hamada wakati djao. Na mwapare djerdjer hadisi. Ese timi ngarenkiwa ndo, ngiyo ndaifanya. Almuradi apvasa inu, e daula ngehundrao mba hindru. Eka wadjana mba hindru, wabala mba hindru pvondze wadja, ngwalipvao, sawa na Comores Telecom walipvao. Sha pvaka wandru warenge ze 7 milliards, wapva Telma yentsi, la douane bure, haina manu ngwandzao bure, ani, ala kulli hali. Haukeza hauzikiri, e 7 milliards, bwa djimba iswali husama madu hairende, kezula irendwa. Izo ni zadjiri. Kwezi watukufu, mwono. Mwishi albalad, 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 albalad. Zila mali za Komori, za mkuu Bashari, hata mwishiya. Harumwa mahakama zaka hangwa. Ili ajabu we shirika pvanu, ikama la shirika la shikomori, lido tunde mapesa yahatru he citoyenneté économique. Ehe. Wandru hama nda wao no zikara, renge ntsi hatru ripve wandru. Apvo nge, haina mwendza hamu ne ntsi inu, ngulindwa atowe fikira yahe. Kwezi. Kwezi. Kapvatsi mndru djo irada leo. Ila nge ntsi yahatru. Tsike huwa ha guerre civile. Na mrambiyo mahala mwasoma. Uka ntsi yo huwa ha guerre civile. Be yo ndiyo mwiparao. Wananyasi waishuwe, kwatsuandza one ntsi ivuke. Kwezi watukufu. Apvo nge, tsidja pvanu, nidjinwambiye. Kahenye, ila nde ntsi yahatru. Karitsufariya mndru, kamndru ngandzo, katsuandza arumishiye tsi problème. Sha ila nde ntsi yahatru. Kena hundrwa ni sera, hau djini ndasi, wa Komori. Sha mtsirame ndrabo, mtsirihadaye. Ye tabu ya mwenje, mwivumbuwao, yo ikaisa mwaka madhwamana. Ye madji mwabaka yatsi, badi mka madhwamana. Kwezi. Azali harumu, Azali, haka uroha rantsi mwenje. Wahadja wa utimizi, kwadja shinda hata wadja yezi mbili za mdunga, yezi zahidza na tabu maesha. Wandru wa uleo, ze manda zahao zihisa, wadja hima harumwa ze mimbari, harumwa mabundjilio, harumwa madjaliko ya Farantsa. Komori ho kotsi mwenje, kotsi madji, kotsi ndziya, kotsi djo. E mndru dja SMS atu wambaye. Mndru dja SMS kweli, ngubuliwa harumwa eze place za Ulaya, ya dor nikaleso, kamuzisa. SMS, yeze mali. Yazirenga yena mahalu wa wazirende, hakaka urenga ndaye. Namuzise, namuzise. Emidji yahatru piya indjilwa ne SMS. Harenge 2 millions za 2 millions. Zifanya, ye projet ya heru dja ndahu. Kwezi. Kwezi. Yapvo ndjadjo handza, djeri ndo hadalala pvanu ramdana ndrabo, rebule wandru wa siasa, wedjeri na mawanu sisi maveke, hama karitswaelewa. Tsitahumba ni nafasi, mimi, kamumdjuoni, ngamumrambuoni, ndo. Wandru wandzo waridjibu, no wandru pvao, nge wadjuwa mbe karitswaelewa. Namba hari mi ndja undruwa, tsi undruwa ndo, tsena, tsena, ngamdjuo kaya, Mshangama, la mndru mhuu wa siasa, sha kana dhwamana. Ngamdjuo kaya ndapanga msaidie na wala. Eka leo ngwambo, wandru ngwa wayi, sha ndo na zo nahe. Ndo na zo nahe. Yapvo naelewe ndo kapvo halele nayi. Kengwa mwene Yo ndo wana hahe ya wapanga. Ehe. Apvo na elewe kapvo halele nayi. Yeye. Yo nde mana pvo konyi wandru mwandzo mridjibu. Ngarimnikao ni ruhusa mridjibu. Nyi mrideyao, ngarimnikao ni ruhusa mrideye. Karina, kamna ushina mriheze masera. Karasi calme. Karitsu hadalwa. Karitsu ishiya hari. Ngaritundao hata ridjuwa ze kweli. Tsina uhadalwa ni mndru yaruma naona. Tsina uhadalwa mimi ni mndru yaruma naona. Kwezi. Ngudjo hada wandru wadji. Ono? Ngudjo hadaya wandru wadji. No. Sha mimi, ntsona kati nike uhadalwa ni ridja. Na mweshi. Hauzile. Avec 2 millions, 7 millions. Yazirenga ma, ngudjo yafanya projet énergie. Ya Mambaya. Zile. Otso djuko nishangaza, akaka mwadjuo, zo dossier nzidjuwao. Kwezi watukufu. Apvo nge, nyakandza nike mle, sha tsikandza nishile zizi mabani hatru. Kahenye, ila nde ntsi yahatru. Wakati udja wa uhima, ridjuse ntsi. Sontsi kalondza rangaliya pvasa, ze idara piya za daula. Ngizo na mashababi. Ngizo na mashababi. Kama secrétaire général wa mashababi. Wa udo wenyi ze idara. Ye madafu wontsi wa ntsi hatru, wa mashababi. Yapvo, risaribuliwe ndziya ridjipange. Apvo nge wala warirotsa djana, wadja leo ngwandzo mbari pvala, ngwaona marongo wadiwaza. الآن وقد عصيتم من قبل. Ngambo uziso, leo napvo mkapvana mlirotso. Mkapvana mlirotso. Pvanu henye, ngamweshelo zoni. Mndru odja Komori. Rangu 2006 à 2016, mkaudja Komori. Mkauhula motori mwe bali ya mwedjo masiwani. Kamdja kahondra hata mafura wa upata ze motori izo. Ze mashule zindji zindja shonga, hasababu tabu za mwenje. Apvo kamna kauhadaya, uenda rangu 2016, hudja leo, walo masiwani kamna uwahadaya. Kwezi, ngamdjo hadaya, watsuzalwa. Na apvo nde mana msimbuhao, kwa ndo muhadaye wandru waelewao zidjiriwo, nge lazimu muhadaye wandru watsuzalwa, na apvo raha kwadjazalwa, apvo nde mana kona, ngani, zeno ngo mwa zikabili, katsusibu, hakawa mwarongo zao, wotsi magongo. Wotsi magongo. Kwezi. Apvo nge kwezi, watukufu. Tsanani mlaheni pvanu ndo, mdodjuwa. Yeza hantsi wazee wa Ufarantsa hindri. Ze voti za 2018, ngapvo wapangaku, wa gendarme mhono. Ngamzidjuwao. Watawadja ngwao pvanu. Ze voti za 2019, ngapvo wapanga kudeta. Hassan Hamadi hazamba Komori, raha ze ndrongoo zaparisiwa. Hamba mwambiaoni, bo Komori. Kama udu kamwisho mzinga ulili. Haina jeshi mno mparisa ndziani, haina mndru mno mparisa ndziani. Madhwamana pvira mwandjiye, omalaoni hao, hao ni ze ndrongoo zila pia, yenso abili zidjiri. Bahe bo zarate. Haziro dingoni, harenge ze mali za Wangazidja mangu buwe banki, hata mama maleti, habirula ha Maore hadja za Irani. Kwa wali swalihi hazamba, ko wandru boko, haina wakati pvalo, ani, ye Komori. Ilona tabu, baho tsofunga, oh, watao. Kwatsina fikira utsanga, kwatsina ndrongoo za utsanga, sha waelewa ka wala Farantsa, Bob Denard odja pangwa hunu, apvo ngwadjuwa sahe Bob Denard, na maundu wele kaburi mumdjuse. Haka pvale sha wapvya hunu, wadjuwa sahe Bob Denard. Wadja watsangisa wandru hata renge ze mali wali. Ola heya, hamba ngasina zombo tazilera zuhula, sha ndo bihari fitini. Haya, riziwono. Ola mwishe mzade mnyi mazaha, juzi zuwa hamba. Ha? Ko muhimu hao warehitswa, Bob Denard na mamundu we, mumdjuse. Na mhundru we mdjuse. Haka pvala warambiyo, wadjo watsahe bo Abdunari. Ngono, izo zama zapvira. Haina mba ndrongoo, ngamzidjuwao, mwaipanga ngedjulwao, ngerambulwao, yo nde mana mlo haraho siha. Apvo nge, apvo ngarimwambiaoni, banyu hanamba ka, warengwa bure. Ze video ngizo ni shahidi ngazibakio. Ula wana na Shamsuddin Maafu, ne heri mwahe wa tsongo abilo kutusi, ngapvo e sharia ngadjuwa hukumu. Wanu, wandzo watsongo inciter guerre. Namba incitation à la haine. Ono? Trouble à l'ordre public. Ngwa sharia ngadjuwa hukumu. Hakaya, wanyende heli, ya nuru kama opposant. Sha, nuka kwa djufumuo, indo shintambishao, ndo kwa wananyasi, ngo wadjufumuo. Haka wanu opposant tsu djufumuo, opposant wa mndru uremo fikira, utsango fikira. Sho wananyasi, badi wasodjuhamuo. Wasodjuhamuo ngwasongo rabwe. Mwenyezi Mungu ngudjo mredjezani ze roho kamwe ngwapvendze. Sha ha utimizi, ndo mshukuriani wa Komori ha mara saya, hakaya, la sindzo la wahila hadalwa ho mwandoni, la doka harumwa ze plasi, lele wa pia ko wendji wahao, wako masiwani, wadja zao watawale boti. Washashi wabaki, wanu wandru wandzao, wana leso, na mba ususu, wabaki sha nyongo wasongo henda, za alama ngizo. Za alama ngizo. Sha wakana akili, waelewa kamba nuli la boti, watawa wenzao, wahema guhungu ngo yapvo ngwatsongo tsindiha, alo, mshukuri wa Mungu ba, hawasa inu nusu hao ngwano makaya, ngartozia, ngartozia, bana sila hale. Ono, Mwenyezi Mungu kado karuma ndrabo, kado karuma uchafu. Yo kama harumwa mahala, ndrongoo za nyongoha, na nyinyi zo mfanyao, ndrabo na msadjadja, na utwando malahoni, ili mba ndrongoo ya bakisha na barufu na wanyawe, wazongo ifanya, وما على الرسول إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خير.